Aphrang Karbi Anglong pini adap aphrang nanglitum aphan isi Karbi Anglong arat aphan e pachini lapen nangthanji abang lapulo. Pini ne isi a-live along vang nangkok lasonlo. Hili nat abang erong aje, hili nat abang ke mekri meklang, sarpi sarpo kebi kethe di. Lasi ne kachiningri abang ke pi aphurun po aphurun lapen kebi kethe bongso aphurun, ni marli aphurun kadokave atum aphan tame Karbi Anglong asor ta chini melo, non an ke amek ta prang melo, ano ta ingthong nangnelo di. Lasi itum langdam senang, Karbi Anglong along pining 2025 aningkan kopi pusi hili nat abang erong aje, hili nat abang ke mekri meklang lo. La dohok amonit atum do. Tuliram Ronghang aphan jongret jongret, ajat alam akam ta jongret jongret pu. Kopi pusi nelitum jongjedetpo di, mathadam tha. Ilitum labangso arimun jong pen alangphan arleng kethe pamandetlo, arleng kethe batdetlo. Ilitum Karbi aso atum aphan nangrai ni, nangchikom ni pu, mesen ni, me-et ni pu aphan ilitum pihaidetlo. Alang non arleng kethe dokoklo di. Sitame non ason hili nat abang erong aje, hili nat abang ke mekri meklang. Lason kebi pulo ante koson lo. Isi alam pangbar dam senang. Ilitum rong asar dolo. Rong asar ke ilitum aphan mane mesen ni, me-et ni pu pen dorapet thakrapet lo ke di. Lapen rong asar ke isi mathadamlo pulangte non neli chulang chudet pen ipi ipo lata isonlo. Lapen rong asar, lapen riso basa lata ipi ipolo, lapen sonilo. Lapen athepi abang ke Tuliram Ronghang alang arleng kethe mandetlo, itum Karbi Anglong pen arleng kethe pamandetlo. Laso arleng kethe pamandet along ke ilitum si pamanlo, lapen halabangso aphan ta ilitum ipi ipolo pule pudat tamelo. Lasi me haino ke Tuliram aphan jongret nangji pu, laso alam abang ke, me haino alam abang ke jong nangkokpo athe ilitum kesung osomar, ilitum osomar kesung along ke ipi ipo aphan chethan the haino. Lasi CEM Tuliram Ronghang ke ilitum Karbi Anglong along kopilo ma kesung keboi kelele kechokche an sitame nangpakeng ni abanglo. Lasi alang ke nangpakeng ni abanglo pusi ilitum akai ta kejonglo. Akai no alam puret puret pu alam kalilo, amethang si chubuji nangpo lake di. Lasi non ke ilitum chutoi sita chutoidun naklo Tuliram Ronghang aphan. Alangli thangta non ke jo akimi akam avepinlo. Karbi Anglong la Karbi aphan abang ke eviction aret, eviction aret, eviction aret lo. Non dak Kheroni along bak along tina a-PGR, VGR along pusitame inglong ta alang katharle puta theklonglelang, alang aphan kopine a-notice kapapon ta ingsek pilaplo, war pilaplo, lahai anta chunep ta thekthelang, lapen anuttin abang Bihari atum belek belek alam ilitum aphan, Karbi atum aphan kipu alam ta inut aphan ta chunep thekthelang. Lason thakthaksi non het jong APHLC along sar aphan ahem asor ketheng kechok lata isi Tuliram Ronghang si ketoi pusi anuttin ta Karbi Anglong asor ke chinilaplo, lapen nelitum anta chinilaplo. Lasi lason abang ke itum methang ejon aphan chi-un chot a-CEM pulo tangte lason ke ilitum lar nangpo. Karbi Anglong arat kebi kethe non arong ajek kelangdun atum an, lapen itum Karbi Anglong arat kebi kethe sarpi sarpo ta non abang ke itum lar nangpo. Lapen laphan ke joksi jok nangnelo, itum lar nangpo arleng kethe. Itum larle pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke virbom angthek si vangbomlo. Kethe keding punon, sarpi sarpo punon, nimarli bongsomarli atum an sitame nanglitum matha pamenon. Keplang kephi keduk atum pusitame nanglitum matha pamenon, lake ilitum nangpavirji angtheklo. Lasi ilitum labangso kevirji along ke, ilitum kevir akrong along ke ilitum dun nangnelo. Non ilitum ko-an lone kesung keboi lo ke di. Ilitum Karbi ke pudam meji pulote bang akhei pen ilitum, ladak ilitum along bang akhei nangdonkok de. 100% pen itum 25% anta itum keplang kephi ta itum ave. Itum Karbi atum ke ave, bangsi dak itum along dodun chot sitame bangsi keplang kephi ta bangsi ke-ong lang, muluk ta bangsi ke-ong lang. Lasi ilitum laso along abangke kehaino atovar along ke dun nangnelo, itum akimi atovar along le ilitum dun nang. Anuttin abangphu bangphi sitame kacharli ke-ong atum putame ba kabuji kedo atum pusitame anuttin sitame nangphu tarlok pen munthi pamera lale nanglitum non kevangji abangke anuttin ilitum non ili bongso, ili mumar atum aphan anta ilitum chomatha nanglang lapen ipi ipo atum aphan anta ilitum chomatha nanglang. Lasi non pen ke ilitum anuttin sitame chelar non, anuttin sitame chelar non ilitum. Labangso aron along, labangso a BJP along ilitum un-undelo, un-undelo lake. Lasi la-ansi neli lamthe ingtonkoklo, kardom.